Kuzine kalorifer sobası. Şu şekilde göstereyim. Burada fırını var. Fırında patates, ekmek gibi ürünler yapabilirsiniz. Üstünde çayınızı, yemeğinizi yapabilirsiniz. Şu şekilde. Yanlar krem rengi, önler siyah rengi. Burada panomuz var. Bu fanın derece otomatik termostatı. Bu ısı göstergemiz. Burada pompamızın termostatı var. Otomatik açıp kapamalıdır. Şu şekilde kalorifer giriş çıkışlarımız mevcut. Bunu oturma odası, mutfak gibi herhangi bir yere evin içinde kuruyorsunuz. Diğer odanızdaki petekleri bağlayaraktan tek sobayla bütün evinizi ısıtıyorsunuz. Türkiye'nin 81 ilinde tüm vilayetine gönderim mevcut. Şu şekilde kova sistem. Yanında açık imsatını, sirkülasyon pompasını takım gönderiyoruz. Türkiye'nin 81 iline gönderimiz mevcut. Sessiz fanımız mevcut. İsteyen fansız da kullanabilir. Fanı kapatabilir de kullanabilir de. Şu şekilde.